Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Tatra me hotu atītañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, anāgatañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, paccuppannañca buddhassa bhagavato aparihitaṃ ñāṇaṃ, imehi tehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ, pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, imehi chāhi dhammehi